Kepriang supaya pisai sin hagane ke channel ke jonga Western Brand JK. Kat barang mi gisngi ke jingkiu jung uniu kenyang coronavirus sapok ke jela kelanang jur. Loong bakat kum ka update jung ka sorkar mentah ke janmi kat kendai terik bunai ba nyau arjar arpo kebela don biang ki bayo ia ke jingpang ke batmai salai po ar ngut kebela pen kenjo ia ke jing don jung kinong pang ha ke jela sya ka saus pa san pongon. Kat kum ke report ke batmai ki bayo ini kenyang jingpang coronavirus mentah ke janmit sngi ublai kilong live OR kinong pang ki batmai lane ki new positive ha es ke sehil live wingot kentup ki BSF ar pukandai ru pajba arngut bat hari boy uai ki total positive case mentah kilong saus pa san pau active case lais pa khandai punyo ha es ke sehil lais pa sau pulai kentup ki BSF ars pa nru phupra ki amfus khatsau ki riu pajba nru phuai lari ke ba sau pau bat ki bala khlat no sau ngut ke jingdon jong kinong pang haki district riboy lai phun riu is jentia hil arngut west grohil khatway sau grohil arngut is grohil iway sau west grohil iway kumta la kan tiu ye ki pajba ba phimdai banlong ki basir lane ting henry bat budenti ya ki kendon ke baka sorkar kelabu khnang ba ke jing yela ini coronavirus kanlong ke jing job hame khlia ke jongi nang ye a bat nang ye pe hakane ka channel ke jonga bat ngan nang ye update khublai subun.